А коли то він має прийти? Мы думали, же юж пришол. Посраны вітер. Нихто ту не приде, лем вітер. Нихто ту не приде через тот посраны вітер. Дідо краяли ябка одповідні, мали на то систем. Я мам систем. Лем я не розумію, в чим суть того твойого систему. Перед войном через інтернет лічыв хоц хто. Но такый світ. Днес електрику ти хлоп од воды направит. Посуд през выхрад. Падают. Остали вледзиц силу зымы. Были прекрасны і червены. Почали падати. Ілюзиі сут часом вшыткым, што маме. Можеме собі выбрати, чы будеме жыти в пустоті, чы в надії, яка бы лем она не была. Лем же там зверха ілюзия не старчыт. На яр вода ся розтопила і ябка почали плывати. Не были то ангелы, ани дикы звірята, лем люде, котрых зошмарено до ямы левовой. Раз в місті дала єм им скоштувати нашы ябка, павшых ангелів. Взрыла єм в них усміх. Іщы м нигда не виділа, жебы ся люде так сміяли, як они втовды. Одтовды уж дідо не зїли нич. Лежали лем на постели і просили о квасне молоко. Пак перестали. Перестали просити о квасне молоко і краяти ябка.